Маршалла ду шуьга, хьоме бераш. Тахана оха шуна довзийта билгалдаьккхина ду нохчийн халкъан туьйра «Хьекъал долу зуда» цӀе йолу. Цхьана заман чохь бӀаьвнаш-гӀаланаше хууш цхьа дай кӀанти хилла. Вахаран хьал-де къе долуш хилла и шиъ. Цхьана дийнахь дас аьлла шен кӀанте: «ХӀан, сан кӀант, хӀинца со воккха а хилла, лехна герга а кхаьчна. Со дийна волччара хьо доьзал а кхоьллина, чу йирзина ган лаьара суна». Деца бехк лаьцна, хьажар лаьтта доьгӀна Ӏаш хилла кӀант. Ден лаам кхочушбеш, зуда ялийна цо. «ХӀан, хӀинца дуьйна вайна даа, мала деза, вай къен нах ду. Хьал долчу стагана йолах гӀала йотта ваха веза вай шиъ», — аьлла дас шен кӀанте. ГӀала бӀов юттуш шайна оьшурна болу гӀирс эцна, новкъа ваьлла и шиъ. Волавелла дӀавоьдуш, новкъахь дас аьлла кӀанте: «КӀант, вайшимма бан безаш беха некъ бу. Иза бац бан беза ахь суна». Дас бохучух ца кхеташ кӀанта аьлла: «Дада, ас муха бац бийр бу некъ?» «Делахь тӀехаа говр ялае суна». «Ой, ас мичара ялор ю хьуна говр? Хьуна шера ма хаьа вай говр йоций», — аьлла кӀанта. «Делахь юхаверзар ву вай шиъ», — аьлла, шен кӀант эцна юхавирзина воккха стаг. «ЦӀа ма кхаьччинехь, хьайн зуда йитталахь», — аьлла дас кӀанте. Воккха хилла, тилла хир ву-кх шен да, цуьнан дош ца дохор-кх ша аьлла, ден лаам кхочушбеш, зуда йитина кӀанта. ШолгӀа а ден лааме хьаьжжина зуда ялийна цо. Ловзар дӀадирзинчул тӀаьхьа юха а новкъа ваьлла и шиъ болх лаха. Юха а хьалха санна аьлла дас: «Я некъ бац бе шена, я говр ялае». КӀанта а делла дена тохара санна жоп: «Некъ а муха бац бийр бу ша, говр а мичара ялор ю ша», — аьлла. ТӀаккха а кӀант валош цӀа веана да, зуда йита а аьлла. Дена хала ца хетийта, цуьнан лаам кхочушбеш, пхи-ялх зуда а йитина хилла кӀанта. Шен дас гуьнахь а доцуш, баланийн зударий буьтуьйтуш, гӀайгӀане ваьжна Ӏаш хилла кӀант. Шен цӀийнан да иштта гӀайгӀане карийча, тӀаьххьара ялийна зудчо аьлла: «Хьо иштта сингаттаме, гӀайгӀане хӀунда ву? Ахь сих-сиха зударий хӀунда балаво?» — аьлла. КӀанта ма-дарра дӀадийцина зудчуьнга шен дас новкъа ваьлча шега олуш дерг, цо шега зударий битийтар. «Делахь, ас кхетор ву хьо», — аьлла зудчо. «Хьан дас хьоьга бохург хӀун ду, ас дуьйцур ду хьуна. Дас хьайга некъ бац бе ма эллинехь, воккхачу стагана товш долу, цуьнан самукъа долу къамел доладе ахь. Некъ боцу хетар бу хьуна цунна. Хьайга цо говр ялае аьлча, яккхий цхьа гӀаж ло цуьнга, гӀаж воккхачу стеган говр ю хьуна». Зудчо шена иштта хьехар дича, чӀогӀа воккхавеш, самукъадаьлла кӀант. Зуда ялийна бала дӀабирзича, шолгӀачу дийнахь кӀант эцна новкъа ваьлла воккха стаг. Новкъа дӀавоьдуш, хьалха ма-аллара, некъ бац бе шена аьлла дас. Цунна тов долу хаза хабарш дийца волавелла кӀант. Цаьрга елаелла воккхачу стеган. «ХӀинца тӀехаа говр ялае шена», — аьлла цо. Хьаьдда вахана некъа йистехь йолчу дечигах гӀаж яьккхина, дега дӀаелла кӀант. Йовхарш тоьхна шена йиш нисйина, дас аьлла: «ХӀинца хьуна хьекъал делла йолу зуда цӀахь йитина, миччанхьа ваха ваьхьар ву-кх вай шиъ». Воьду-воьдуш, ТӀерлойн махка кхаьчна и шиъ. Юьрта кхаьчна, бан болх хаьттина, церан эла волчу кхаьчна. Эло аьлла: «Шуна богӀу мах дӀалур бу ас. 5000 тӀекӀелйина бӀов-гӀала йоц суна. Эццахь элаца мах а бина, бӀов-гӀала йоц тӀелаьцна саьршимма». Шен болх дӀаболалучу заманчохь дас аьлла кӀанте: «ХӀара элий суна дика бойза. Вайшинна йогӀу ял хьан ца яла хьожур ву хӀара. Хьо кху элан йоӀе вист хила веза». Воккхачу стеган кӀант куц долуш, безамехь хаза жима стаг хилла. ЙоӀан чӀогӀа безам бахана хилла кӀанте. цуьнга ша я реза хила а хоуьйтуш. Эла хӀора дийнахь Ӏуьйранна а, сарахь а хьажа вогӀуш хилла шен бӀов муха юттуш ю. Дикка хан дӀаяьлла цара белхаш деш, гӀала а лакхаяьлла. ГӀала юттуш лахара тӀо-тӀулг хьалакхоьхьуш йолу бӀаьрзанаш бечу балхах шаръелла хилла, шаьш лело дезарг хууш. ТӀера мохь-тӀулг схьаэцна, шаьш йовлий, юха оцу некъа хьалайоьлхуш хилла лахахь гулбина тӀулг болчу метте. Цигахь шайн букъ тӀе тӀулг биллича, меллаша бӀов ечу лакхачу метте лам тӀе хьалайовлуш хилла. ГӀала юттуш лакха а яьлла, тхов тӀетуьллу хан герга ма-кхеччинехь, къайла хиъначу йоӀ аьлла кӀанте: «ГӀала бӀов йина ма-ваьллинехь, шу шиъ вен воллуш ву сан да. Ахь соьга хаийтарна хьуна баркалла. Хьо шек ма хилалахь, гӀала йина ма-еллинехь, вай шиъ додур ду хьуна. ХӀинца цхьаьнгге а ца хоуьйтуш, дӀагӀо». ЙоӀ дӀа ма-яхханехь, шен дега дийцина кӀанта шега къайлаха аьлларг. ТӀаккха дас аьлла воӀе: «Тахана дуьйна бӀаьвнан бохь, гома ботт боло беза вай шимма. ШолгӀачу дийнахь дуьйна гӀалин бохь, гома ботт болийна дас кӀанте». Цхьана дийнахь тӀевеанчу элан тидам хилла цуьнан. «БӀаьвнан бохь, гома бутт аша?» — аьлла эло белхалошка. Шена хууш ца хиллачуха, лакхара охьа а воьссина: «Э, дера гам ма белла хӀара, хӀара нисбан цӀера чарх ца яхь ер ма яц». Эло кӀант а, лай а кечвина, чарх схьаяха ваха. И шиъ новкъа волуш аьлла дас: «Шуьш дӀакхаьчча, цӀахь хӀокху чуьра нус хир ю шуна. Цуьнга тхойша могуш-паргӀат хилар хаийта, са ма гатде ала. Оха ютту гӀалин бӀаьвнан бохь гам белла, иза нисбеш йолу чарх схьаяийта ала. ЦӀахь йолу къиг дӀа а хеций, куьйра тхо цӀа кхаччалц цӀахь дита ала, дика кхаба а кхобуш. Тхойша болх чекх ма-белла, цӀа вогӀур вуй хаийта». ДӀавахана, цӀа кхаьчна несе мардассина кост дӀахьедина цаьршимма. ХӀусамнанас ши хьаша дика тӀеэцна, тоьхна кхам уьстагӀ бина, шорта даа а, мала а хӀоттийна. Цул тӀаьхьа кхана чарх яла дӀавохуьйтур ву ши шиъ аьлла, охьавижийна. Шега даийтинчу хабарна ойла яьлла нус. Бохь нисбеш цхьа а чарх ма яц тхан, я куьйра, я къиг ма яц. Цхьа бохам хилла хьуна цаьршинна. Яхана шен майрачун гергара нах а балийна, царах дагаяьлла иза. Цаьрца барт тӀе бина, кӀант дай цӀа валлалц, эла кӀант дӀавохуьйтур вац аьлла. Эла кӀант самавале, меллаша и вижина Ӏуьллучу хӀусам чу а бахана, тӀебеттабелла иза чехка дӀавихкина. Ткъа Ӏуьйранна сама-хиллинехь, элан лай сама а ваьккхина, зудчо хӀара хабар дӀатохалахь аьлла, дӀавахийтина. Хьуна йолу гӀала юттуш волу сан марда а, цӀийнда а, ахь царна догӀу даьхни дӀа а делла, маьрша цӀа ваийтахь, хьуна хьайн кӀант гур ву. Нагахь санна царна цхьа бохам хуьлий, хьуна хьайн кӀант гур вац. Веана цӀа кхаьчна лайно иштта дӀааьлла эле хабар. Шега и хабар кхаьчча, оьгӀаз а вахана, дарвелла, ирх иккхина эла. Амма дан хӀума ца хилла, висина иза. Дас а, воӀа а гӀалин бохь нисбеш, йоьттина ялийтина гӀала бӀов. Эло кхин царна бохам а ца бина. Царна биллина мах дӀа а белла, цӀа вахийтина и шиъ. Дай кӀанти веана цӀа кхаьчча, бухалара кӀант паргӀат а ваьккхина, дӀавахийтина цара. Бертахь, мерзачу безамца баха хиъна и доьзал цул тӀаьхьа. Эрна ца олу халкъалахь: хьекъал долу зуда накъост ву, ткъа хьекъал доцу зуда бала ву олий. Цу тӀехь бераш вай туьйранна лерина хан чекхйолу. ХӀокху туьйранах шуна пайда баьлла хир бу бохучух теша лаьа тхуна. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла шу. РогӀерчу туьйранна хан тӀекхаччалц.